penderfynnes i Astudio Meddygaeth achos nes I cael I geni gyda problem yn llygad chwith fi. So o'n I wedi gwario lot o amser yn ysbyty pan o'n i'n blentyn. A nes I gweld yr effaith mae doctorau gallu cael ar plant a sut maen nhw'n helpu gyda bywydau pobl. A ni'n rili moyn cael mewn i'r un fath o beth. Mae'r cwrs yn wych, dwi'n ffeindio strwythyr y cwrs bod yn siwtio y ffordd I addysgu a hefyd dwi'n gwneud ffrindiau da iawn yma'n barod. Si ddewis Astudio Meddygaeth yn Gaerdydd achos mae yna gyfle I ni gael wneud rhan o'r cwrs yn Gymraeg yma a dwi'n meddwl fydd hynna o fydd mawr I fi achos dwi'n meddwl fydda eisiau gweithio yn y gymuned cymuned Gymraeg, mae'n siŵr yn y dyfodol. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod fi'n siarad Cymraeg mynd I fod yn help garw yn y dyfodol o fewn y gyrfa a feddygaeth. Pryd mae bobl amdan hun, mae nhw'n fwy cyffyrddus yn siarad yn imamiaeth a da chi'n gallu cael fwy o wybodaeth gyda nhw lle a wel, jyst setlo mae Nghaerdydd hefyd siarad Cymraeg, da chi'n greu ffrindiau yn syth bin a mae'n eilwyd neis iawn yma.